Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January ni 23, 2026, cacawn ning ani i kan rel hngami Baibal Samuel ukkhatnak a ngan 24 a hme 3 in 21 tiang. Cun lampawng i tukiam hna cu a hei phan i cuka ah cun lungkua pakhat a rak um i Saul cu zun awkah a va lut. David le a mi hna cu lungkua a chung bik ah cun an ṭhu ko. Cun David cu a mi hna nih khan, Zohhmanh, na ral cu na kut chungah kan pek lai i nangmah nih a ṭha na ti ning paoh in a cungah na tuah lai, tiah Bawipa nih aan timi ni kha mah hihi a si cang, tiah an ti. Cun David cu a tho i a thli tein Saul puan kipar kha a va hleh. Cun a hnuah cun Saul puan kipar a va hleh caah khan David cu lungsivang in a um. A mi hna sinah khan, Amah cu Bawipa chiti thuhmi kha a si caah amah cung i ka kut samh awkin Bawipa chiti thuhmi ka bawipa cungah hi thil ka tuahmi hi Bawipa nih ka thlauh ko seh, tiah a ti. Cuticun hi bia hin David nih a mi hna kha a lem khawh hna i Saul tuk kha a onh hna lo. Cun Saul cu a tho i lungkua khan a chuak i a kal. A hnuah David zong cu a tho i lungkua chung khan a chuak i Saul kha, Siangpahrang ka bawipa, tiin a hei auh. Cun Saul nih a hnulei kha a hei zoh tikah David nih vawlei lei hoih in a kun i upatnak kha a tuah. Cun David nih Saul cu, Zeicahdah, zohhmanh, David nih nangmah fahnak kha a kawl tiin aan timi hna bia kha na ngaih. Zohhmanh, zeitintiah Bawipa nih nangmah cu nihin ah lungkua ah khan keimah kut chung i aan pek kha nangmah mit nih nihin hrimhrim ah a hmuh cang. Micheu nih cun nangmah thah awk kha an ka fial. Sihmanhsehlaw keimah nih kaan zuah. Ka bawipa cu Bawipa chiti thuhmi a si caah a cungah ka kut ka samh lai lo, tiah ka ti. Zohhmanh, ka pa, ka kut chung i na puan kipar hi zohhmanh. Na puan kipar ka hlep nain nangmah kaan thah lonak ah hin ka kut chungah ṭhat lonak siseh, rawinak siseh a um lo ti kha na hngalh lai i na hmuh ko lai. Nangmah nih ka nunnak kha lak awkah na kawl lengmang nain na cungah ka sual lo. Keimah le nangmah karlak ah Bawipa nih bia kan ceih ko seh. Bawipa nih nangmah cungah phu ka hlampiak ko seh. Sihmanhsehlaw ka kut nih cun aan tu lai lo. Hlanlio mi hna phungthluk ah miṭhalo chungin ṭhatlonak a chuak ti a si. Sihmanhsehlaw ka kut nih cun aan tu lai lo. Israel siangpahrang nih hin ahodah a chuahhnawh? Ahodah na dawimi hi a si? Ui thi cia, ui hli a si ko. Nangmah le keimah karlak bia hi chat seh, ka zohpiak sehlaw ka bia hi ka chimpiak sehlaw nangmah kut chung hin ka chuah ko seh, tiah a ti. Hi bia cu David nih a chim dih hna tikah Saul nih, Mah hihi nangmah aw a si maw, ka fapa David? tiah a ti. Cun Saul cu thangpi in a ṭap. David sinah cun, Nangmah cu keimah nakin na ding deuh, zeitintiah kei nih chiatnak in kaan cham zongah nang nih cun ṭhatnak in na ka cham. Bawipa nih keimah cu nangmah kut chung i a ka chiah tlik i na ka thah lo caah hin ka cung i zaangfahnak na tuahmi kha nihin ah hin na langhter. Zeitintiah mipa nih a ral kha a hmuh ahcun him tein a kalter ko hnga maw? Cucaah nihin i ka cung i na tuahmi caah hin Bawipa nih ṭhatnak in in lehrul ko seh. Cun atu cu, zohhmanh, nangmah cu siangpahrang na si hrimhrim lai i Israel pennak cu nangmah kut ah fehter a si lai ti kha ka hngalh. Cucaah keimah hnuah ka tefa hna cu na hloh hna nakhnga lo le ka min cu ka pa innchungkhar chungin na hrawh nakhnga lo Bawipa min in ka sinah chiatser tuah, tiah a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan pathum a hme 13 in 19 tiang. Lamkal 12 a thim hna. Cun Jesuh cu tlang cungah a kai i a duhmi kha a kawh hna. A sinah khan an ra i 12 kha a rak thim hna i annih cu lamkaltu tiah min a rak sak hna. A thawh hna i, Ka sin i um awkah kaan thim hna. Cun phungchim awkah kaan thlah hna lai i khuavang ṭhawl khawhnak ṭhawnnak nan ngei lai, tiah a ti hna. A thimmi 12 cu hi hna hi an si: Simon, Jesuh nih a min ah Peter a sakmi, Zebedi fapa Jeim le Johan. Jesuh nih hi hna hi Boanerges tiah min a sak hna. A sullam cu khuari fa tinak a si. Andru, Filip, Bartholomew, Matthai, Thomas, Alfias fapa Jeim, Thaddeus le phunṭanh Simon le Bawi Jesuh leitu Judas Iskariot kha an si. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin kan relmi Baibal hna chungin thlarau thazaang la ṭi hna usih. Pahleihnih hna i mission rianṭuannak. Dawtmi u le nau nu le pa hna, hitihin an timi a um: Noah cu zu a ri, Jakob cu lih a chim, Leah cu a mui a chia, Abraham cu a tar tuk cang, Isak cu mang a manmi a si, Josef cu tlaihhrem a si, Gideon cu a thin a phang, Elijah cu amah le amah thah aa tim, John cu a luatmi a si, Job cu a rawk, Jeremiah cu a ṭapmi ngakchia a si. Zultu hna cu thla an cam lioah an i hngilh. Peter nih a Bawipa a hlawt i Lazaruh cu a thi cang. Pathian nih a kan hmang kho lo tiah kan ruah ahcun hi hna hi philh hna hlah. Nihin thawngṭha ah Jesuh nih mi sawhsawh, santlai lo le tlamtling lomi pa pawl kha a zultu ah a auh hna. Asinain Jesuh nih hi 12 hna hi a lamkaltu ah a auh hna tikah thil pathum a tuah. Pakhatnak ah tlang cungah a kai. Tlang cu Moses le Biakam Hlun profet hna caah a rak si bantukin Jesuh caah a duhmi thlacamnak hmun a si. Lungthin tak tein thlacamnak le a zultu 12 hna a thim hlanah zeizong vialte nakin Pa duhnak tuah kha a kal hmasa. Zeicahtiah hihi cu hmailei Khrihfabu caah aa hngatmi a biapi tukmi thimnak a si. Amah nih rianṭuanṭi a fawi ngaimi hna kha si loin Pa nih a duhmi lawng kha a thim hna. Zeidah kan tuah awk a si ti kha zohchunh awk a kan chiahpiak. Khrih nih a tuahmi kha kan tuah ve maw? Kan nunnak ah a biapimi biakhiahnak kan tuah hlanah Jesuh Khrih bantukin thla kan cam i zeizong vialte nakin Pathian duhnak kha kan zul maw? Pahnihnak ah, pahleihnih kha a thim hna. Jesuh nih amah he umṭi dingah, phungchim dingin thlah awkah le khuachia ṭhawl khawhnak nawl ngeih dingin a thim hna. Lamkaltu pawl kha amah bawmh awk lawng si loin cawnpiaknak, lamhruainak le thianternak rian hrimhrim i hrawm awkah Jesuh nih a herh hna. Amah zong kan cungah aa hngatchan ve nakhnga lam pakhatkhat in a kan thim hna. Amah nih a kan herh i a kan thim. Amah he hawikom bantukin umṭi cu a zultu si tinak a si. Zultu pakhat cu rabbi kehram ah a ṭhu i amah sinin cawnnak a ngei tiah an ti. Zultu pa cu saya sinah a kal i suimilam zeimawzat a sinah a um hnuah inn ah a kir nain amah he a um. Saya he umṭinak a ruang cu zultu nih saya nunning, a tuahsernak, a ruahnak, a biaceihnak le a intuarnak hmanh kha a hngalh khawh nakhnga caah a si. Pope John Paul II nih ṭuannak doing nakin sinak being kha biapi deuh ah chiah awk a si tiah voi tampi a kan theihter. Pope nih Legionaries of Christ le Regnum Christi chungtel hna sinah January nili 2001 na si awk a simi na si ahcun vawlei pumpi mei in na khangh kho lai a ti hna. Cun a caan a phak tikah Bawipa nih a hmaika lawngah si loin a cawnpiaknak le a tuahsernak zong chuahpi dingin a zultu cu a thlah lai. Thlahmi si timi cu a lamkaltu si tinak a si. Asinain zultu cu lamkaltu in thlah a si zongah zultu a si peng, zeicahtiah zultu sinak in lamkaltu sinak ah graduation boih ngah a um lo. Mi pakhat nih Khrih i toidornak le nemnak kha a hngalh deuhdeuh tikah Khrih i umpinak kha midang sinah hmual a ngeihter deuhdeuh. Pathian hngalh, dawt le rianh lawng a za lo i hi nunnak ah hin innpa hngalh, dawt le rianṭuanpiaknak thawngin zungzal nunnak ah anmah he amah ah lawmhnak ngeih hi a si. Tipil a ing cangmi Catholic hna nih hi rian ah hin zeitluk in dah kan i bawmh taktak. Pathumnak ah, pahleihnih kha a min in a thim hna. Khrih nih lamkaltu min a sakmi kan theih. Pathian Pennak dirh khawh awkah hmunkhat ah ṭuanṭi awkah sining thar a pek hna ti a si. An kawhauhnak, an rianṭuannak nih pakhat cio kha a fianter. Cun a dang vialte caah lam phundang cio in ṭuanvo an ngei. Asinain pakhat cio cu thlen khawh an si lo. An nunnak ah a ummi thil pakhat hmanh atu an sining he aa dang kho lo. Kan kawhauhnak le kan rianṭuannak nih kan nunnak ah a ummi thil vialte a tongh i a tlinter maw? Amah i auhnak nih a kan tongh lomi kan chunglei zei ṭhen dah a si ti kha ruat ṭhan hna u sih u le nau hna. Dawtmi nu le pa u le nau hna, a donghnak ah midang nih kan chungah Khrih an hmu maw asiloah kan pawngkam ummi hna he aa ralchanhmi tehte kan si maw? Pathian nih a Khrihfabu hmangin a rianṭuan dingin a kan auh caah kan i lawm maw ruat ṭhan hna u sih. A ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Atu cu innchungkhar kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Ziaza ding tein a ummi hna, a ding lomi hna hlennak in nannih zong lemsoinak lam nan zulh i daite nan umnak in nan i thlennak hnga lo, hi thil hna kha a theih chung cangmi sinak in mah pum kha i zohkhenh u. Johan ukhatnak a ngan pathum a hme 17 in 18. Nupi sung Susanna. Baibal hlun ah ziaza ṭhatnak he a tling i ningcang lo umnak kha a fih i a nunnak he thlen in ziaṭhat a thianhlimnak kha a kilvengmi Judah chungkhat nupi sung Susanna kong kha roca in an rak ṭial. Jew biaceih bawi pahnih cu aa dawh ngaingaimi nu, va a ngei cangmi Susanna kha a dum chungah rap chiah bantuk tuaktan in an ṭhih i annih he i nuamh dingin an rak lem. Susanna kha kan duhnak na zulh lo ahcun midang pakhat he nupa sualnak an tuah timi upadi ningin taza cuai na si lai tiah an rak ti. Midang he nupa sualnak tuah timi upadi he tazacuai a ingmi cu thih dantatnak in ding a si nain ziaza dinnak le a vapa cungah dinfelnak a ngeimi Susanna cu sual tuahmi nakin thihnak lam a rak i thim deuh. Biaceih bawi pahnih hna cu an duhnak a rak zul duh lomi Susanna cungah a hmaan lomi tehte an chuahter i thihdan an rak pek. Asinain ziaza ṭhatnak he a tlingmi nupi sung Susanna kha Pathian nih a rak khamh. Profet Daniel hmangin Susanna taza an cuainak kongah a hmaanmi thil kha a rak langhter i amah kha a rak luatter. A tlingmi nupi ṭha a si i a dingfel ziaza ṭhami nupi sung Susanna cu nupi a simi hna caah hmaihruai lam hmuhsaktu a rak si. Joseph Jakob cu a fapa Joseph kha aa dawh ngaimi angkileng a rak pek sual caah Joseph a unau hna nih nahchuahnak fakpi in an rak ngeih. Amah kha thah ding in khua an rak khang nain a u upa bik Reuben nih a nawl hna ruangah Joseph cu Izipt chawlet hna sinah tangka pia 30 in an rak zuar. Cu chawlet hna nih Izipt ram an phak tikah siangpahrang ralkap pa Potiphar an timi ralbawi pakhat sinah an rak zuar chin. Pathian cu a lungthin a thianghlimmi Joseph kha thlua a rak chuah. Joseph a bawipa cu Joseph ṭuanvo a pekmi vialte teinak a hmuh kha a hmuh tikah a lung a si tuk i amah chungkhar dihlak he pehtlaimi kongkau vialte kha zumhbu tein ṭuanvo a rak hluai dih. Potiphar nupi cu hmasa ah Joseph kha a rak tlaihchan ngaingai. Asinain mah nu nih Joseph kha a forhfial i amah he ih dingin a rak i zuam nain a ngah lo caah Joseph kha a rak huat. Cu huatnak cu amah kha harnak nganpi a ka pek khawh tiah Joseph nih a rak hngalh ko nain midang nupi cungah sualnak tuah lo dingin a rak hrial. A hnu bik ahcun Potiphar nupi nih na um lo karah Joseph nih tlaihhrem a ka timh tiah Potiphar kha a hlen i report a rak tuah. Potiphar cu Joseph cungah a thin a hung tuk i thong a rak thlak. Biatak a hmaanmi kha khuachia bawipa nih a cawngh timi bia bang a dingfelmi Joseph kha Pathian nih cun a rak khamh. A hnu bik ahcun Faro siangpahrang a mang kha Joseph nih a sullam a rak lehpiak khawh caah thong chungin a rak luat i Faro siangpahrang nih Izipt ram uktu ah Joseph kha a rak pek. Midang nupi kha sualpinak tuah loin a dingfelmi, ziaza dingmi Joseph cu teinak tampi a rak hmuh. St. Louis of Gonzaga St. Louis Gonzaga cu thianghlim chung a luh hlan tein midang kha a mithmanh in sual tuah lo dingin a thinlung le mithmuhnak kha a rak i uk khawh. Amah cu aa dawh tuk i duhtlai ngaimi a si tiah minthangmi nu Spain siangpahrang nupi kha naihniam tein kilvengtu rian a rak ṭuanmi a si. Nain mah nu nih zei bantuk muisam a ngeih timi kha dikthliar in a rak hngal lo. Zeicahtiah cun amah nu aa dawhnak ruangah mah nu kha mit le lungthin tal in sual ka tuah sual lai ti a phan caah kum hnih chung a rak kilven nain siangpahrang nu kha ṭha tein ka rak zohset bal lo tiah a ti. A hnu ahcun mithiang nunnak kha a rak ngeih khawh. Saint Alexander the Great Minthang ngaimi Alexander the Great nunnak ah a ṭha le a ṭhalo aa pehzulh ko nain a tanglei sining ah thangṭhatnak a rak in kha kan hmuh. BC 330 ah amah cu Persia siangpahrang Darius kha ral a rak tuk i a rak tei. Kha siangpahrang nupi kha ral thongtla ah a rak lak. Mah nu cu aa dawh tuk, iang a ngei tuk hringhran i mi a lemsawi kho tuk ti a si. Alexander the Great cu midang nupi cungah sual ka tuah sual lai ti a phang i a hmai zoh hrimhrim loin nan zohkhenh lai tiah a kuttang hna kha nawl a rak pek hna. Scipio Scipio Africanus an timi pa nih Carthage kha BC 146 ah ral a rak tuk i a rak tei hna ah khan aa dawh tuk hringhranmi salnu pakhat kha an rak pek. Scipio cu nunning ziaza a kilvengtu a rak si. Raltuknak hna ah a ral a ṭhat tuk bangin nunning cang ziaza ah dingfel tein le limhang ngei tein um a duhmi a si caah cu salnu cu sualpi loin a nu le a pa sinah a rak kuat ṭhan. Salnu te i a pa nih tangka in a rak tlanh ko nain cohlang duh loin mah nu lehthah tlawmhnak caah tiah a pek ṭhan tiah an ti. Dinfelnak felfai tein a ngeitu hna cu mi nih an upat zungzal hna ti a si. Pakhat lawnglawng a duh thiammi nu. Nikhat ah Persian siangpahrang Cyprus cu a rian ah aa zuam ngaimi sayamah Nurse Ci he a vapa kha siangpahrang pa he hmunkhat in rawl eiṭi dingah a sawm hna. Siangpahrang pa cu cu rawl einak puai ah duhnung ngaimi tlingte le ṭihzah ngaiin a cawngtu a miṭhi hna he a ra i rawl einak puai ah a rak i tel ve tikah mizapi hna cu siangpahrang pa i midang cung ruahter khawhnak influence kha an khuaruah a har ngaingai. Rawl einak puai in inn lei an rak phanh tikah si sayamah ci nurse nu kha a vapa nih siangpahrang pa kha zeitindah na hmuh ning a si tiah a hal i mah nu nih keimah mitpum nih ka dawtmi ka vapa sinin pelte hmanh aa ṭhen bal lo hen cu. Cucaah siangpahrang pa zohnak caan ka ngei lai. Ka dawt na um hnu cun zei bantuk siangpahrang fapa zoh awk a herh ti lo cu ta. A tling cikcek cang si tiah a rak leh. Atu caan ahcun lothlo kutken cauk chungin thlaici erhning a phunphun kong kan rak chimnak caan a si lai. Thlaici erhning a phunphun. Facang ci lakning le fimtawlnak. Facang ci erhnak kong chim hlan ah faci laknak langhter hmasa ka duh. A nungmi paoh ah ci ṭha a si hi a biapi tuk. A ci a ṭha lomi cu a hrinsormi hna zong a ngan a dam kho lo, a ngan kho lo. Kan cinthlakmi hna le kan zuat saṭil hna zong hi a ci a ṭhami an si a herh. Faci kan lak tikah kan tuahmi lo chungin a ṭhat biknak hmun, a pum aa ruan biknak hmun na thim lai i zun caan a zat cingling ah na zun na lak lai. Kha na lak na zunmi kha ṭanglak in nitlang ah nihnih chung na pho lai. Cu dih cun umpu asiloah ralca chungah na rawn lai i thli lut kho lo dingin na chinh lai. Facang ci na erh hlanah nitlang ah ṭanglak in na pho ṭhan lai. Facang ci erh ning. Facang ci na erh hlanah ti ah ciah hmasa law, facang a hi pawl an um ahcun ti cungah an vuan lai i a vuanmi pawl kha na zet hna lai. Faci kha suimilam 36 in 48 tiang ti ah na ciah lai. Na ciah ciami kha suimilam 36 in 48 tiang banhla hnah in na uam ṭhan lai. A cheu faci cu ni sarih uam a haumi zong an um. Na uam ciami kha suimilam 2 chung nitlang ah na pho ṭhan lai. Zinglei 9 in chunhnu 1 tiang hi a ṭha bik. Cu dih cun na erh cang lai. Na erhnak vawlei hi lehmah 4 in 6 a chah a hau. Na erhnak hmun ah dawm na hman khawh ahcun a ṭha. Facang ci erh ning phun hnihnak. Ti kalan pakhat ah cite kiap 25 khan in na paih lai. Facang ci tam deuh na erh ding ahcun ti tam deuh, cite tam deuh a cunglei ning in na cawh lai i facang ci kha mah cite hang chung ahcun na paih lai. Nazi cheu tluk na ngan ahcun a ṭhalomi vialte a cungah an vuan lai. A ṭhami kha na erh hlan ah ti in ṭawl hmasa. Cun va erh law a kheu aa dawh lai. Kawhra cin ning. Kawhra ruang khi na cin hlan zan khat chung khi a hnah tiang si loin a ruang lawnglawng kha thingthei hang, vankhawng le aithing hang, ngathu hang cawhmi le meikhu hang chungah va hnimh. Cun va cing hmanh an nun a fawi i a kawhra pum a ngan deuh pinah tam deuh in a ngei lai. Alu ci tuh ning. Hmun remnak te ah ṭhatsedip tete kha lehmah paruk chah in va phah. Cun ding tein tuhmui in a kuang na tuah lai. Alu ci kha naih tete in a kuang tiluhor bantuk na tuahmi ah hnarcheu pil in na tuh lai. A si khawh ahcun plastic khuh va tuahpiak. Cun zarhkhat hnu ah a khel va let law cungtang in va chia ṭhan. Zarhkhat a rauh ṭhan tikah cun alu kha a pumpaluk in a hring dih lai. Cun a bir lai bantuk tein a um lai. Mah zawn te cun namte in va at law non hang ah va hnim. Cun va cing hmanh, a keu a rem lai i a tlai a tam lai. Behrum, bete, phiang. Behrum pawng hra na cin ding ahcun nikum i behrum na cinnak vawlei asiloah behrum hnah a lomi thingkung phun umnak vawlei kha pawng khat na lak lai. Cun ciantaka hang pawng tan, thingthei hang asiloah ngathu hang pawng tan, mah vialte kha pakanpi chungah na cawh dih lai i na cin colh lai. A keuh a rem lai, a ngan a dam lai. Thlaici erhnak tuah ning phun khatnak. Cungdonh in na tuah lai. A hme a ngan cu na duh ning in a si lai. Tahchunhnak ah, favai a hakmi a hrolmi pungkhat, vawlei ṭha punghnih, compost pungthum. Tuah ning: A tang bik ah favai a hrolmi asiloah a hakmi pungkhat in aa ruang tein na phahpiak lai. Cu dih cun vawlei ṭha punghnih aa ruang tein na phah lai. A cung bik ah compost pungthum kha aa ruang tein na chiahpiak lai. Na erh duhmi thlaici kha na kutdong in a ding tein 2 cm tluk thuk in na khorhpiakmi chungah na phulhpiak lai i pan tein na chilhpiak ṭhan lai. A cunglei in banhla hnah na khuhpiak lai. Masipek lei thuan ning, leikuang timhtuah ning. Na lei na thuan hlan ah ni thum in ni sarih chung ti luhter hmasa. Na lei na thuanmi ah facang ci na erhmi na cin hlan ah zarh hnih in zarh li chung cu na lei kha thuan ding. Na lei hi a hram in voi hnih na cin lai ah voikhat in thuang ṭhan law level aa ruang tein na chiah lai. A hnu bik na thuanmi kha a kham in a si lai i facang ci seedling na cin hlan ah compost na ngeih ahcun na vorhpiak hmasa lai. Cun na cinnak dingah a ding tein a ri rinpiak hna. Na cinnak a hlat a naih cu vawlei a ṭhat tuknak ah 40 cm 20 cm in le a chiat deuhnak ahcun 20 cm 10 cm in hlatter ding. Na cin tikah nichuah in nitlak lei ah na cin lai. Na cin tikah na cin hngami facang kheu seedling a thahri kha na sialpi in nawncek chungah a tanglei pil lak in bunhpiak ding. Theih awk: Cin sawsawh in na cin ahcun facang kheu a thahri kha cunglei ah a ṭhilh lai i a nun a har lai. Na lei ah ti a tam tuk in na luanter lai lo. Belh na bawhpiak tikah hnawm belh kha hlonh hlah, leikuang chungah chia ta ko hna. Na leikuang ah nga asiloah cawmpei thlah hna law facang kung an ṭhat hlei ah rungrul tete an ei lai i facang a ngan a dam lai. Nga zong an ṭhan a fawi i facang na hleh tikah cun nga cu zuar an cu ve cang lai. A cunglei facang cin ning hi Philippines ram ah a ṭha bikmi tiah lothlo pawl nih an hman bikmi system a si. An leikuang thlang hna ah khin alu ti bantuk tisik anhnah a tampi an cin chih hna i Lothlo pawl hi an lothlawhnak in mirum mingei ah an i chuah. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.